Croeso cynnes iawn i bob un ohonoch i'r gwasanaeth Nadolig dan ofal y Gymdeithas. Mae eleni wedi bod yn flwyddyn dra gwahanol i bob un ohonom, ac achosodd y cyfyngiadau cyn y Nadolig i nifer ohonom newid trefniadau ar fyr rybudd. Ond drwy gyfrwng technoleg rydym wedi llwyddo i gyfarfod yn gymdeithasol a chynnal gwasanaethau drwy'r flwyddyn, a diolch yn fawr i bawb sydd wedi uno i gynnal hyn. Diolch i Peredur am gydlynu y recordio, ac i bwyllgor y Gymdeithas am y trefniadau, yn arbennig Nesta, William ac Alun Tiplady am eu gwaith di-flino yn trefnu y gwasanaeth heddiw. Felly dewch i ni ymuno gyda'n gilydd i wylio a gwrando ar y gwasanaeth bore 'ma. Croeso i wasanaeth Nadolig y Gymdeithas. Ni dal yn nhymor y Nadolig. Ni hefyd ar drothwy blwyddyn newydd arall. Cyfle i edrych yn ôl a chyfle i edrych ymlaen. Cyfle i ddiolch i Dduw, er ein bod ni wedi profi blwyddyn rhyfedd ac anodd a thywyll ar lawer ystyr. Mae dal yn y tywyllwch hwnnw reswm dros ddiolch i Dduw am ei ddaioni tuag atom. Mae'r adeg hon o'r flwyddyn yn adeg sydd yn draddodiadol yn adeg i lawenhau ac i ddiolch i Dduw. Ond ni hefyd yn ymwybodol bod troad y flwyddyn a cyfnod wedi y Nadolig yn gallu bod yn gyfnod digon trist ac oer i lawer o bobl. Felly yn ein meddyliau ni ac yn ein gweddïau ni, gewn ni ddiolch i Dduw am ei ffyddlondeb a'i gariad tuag atom. Gewn ni gadw lle yn ein calonnau a'n meddyliau ar gyfer y rhai hynny sydd o bosib yn profi y cyfnod yma fel cyfnod oer a chyfnod tywyll iawn. Gewn ni gofio am y rhai sydd yn unig ac yn mynd trwy gyfnod o dristwch, colled neu weiledd. Gewn ni hefyd edrych ymlaen at flwyddyn newydd arall. Yn sicr yn y ffydd bod ein Harglwydd yn camu o'n blaen ni, a'i fod e yn lliwio llwybr pob un ohonom. Gyda'r hyder i fod ef yr un o hyd, yn dal i'n caru, yn dal i'n madde, yn dal i'n hamgylchynu a'i ras, gewn ni offrymu'n addoliant. Yn hyderus, yn enw ac yn haeddiant Iesu Grist. Geiriau o'r Efengyl, Bendigedig fyddo Arglwydd Dduw Israel, am iddo ymweld â'i bobl, a'i prynu i ryddid. Ac o'r Hen Destament, Canys bachgen a aned i ni, mab a roed i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd. Fe'i gelwir Cynghorwr Rhyfeddol, Duw Cadarn, Tad Bythol, Tywysog Tangnefedd. Gadewch i ni fynd i Fethlehem a gweld yr hyn sydd wedi digwydd, a peth yr ysbysodd yr Arglwydd ni amdano. Gweddïwn. O Dduw ein Tad, llanw ein calonau a gorfoledd y dydd rhyfel hwn. Daeth cariad i lawr ar y Nadolig, a gwelwyd y cariad hwnnw yn Iesu. Bydded i'w gariad ef fod gyda ni yn awr. Daeth tangnefedd i lawr ar y Nadolig, a gwelwyd y tangnefedd hwnnw yn Iesu. Bydded i'w dangnefedd ef fod gyda ni yn awr. Daeth llawenydd i lawr ar y Nadolig, a gwelwyd y llawenydd hwnnw yn Iesu. Bydded i'w lawenydd ef fod gyda ni yn awr. Bydded i gariad, tangnefedd a llawenydd fod yn ein calonnau wrth i ni ddathlu dyfodiad Duw i'n plith ym mherson Iesu o Nazareth. Amen. Ar gyfer heddiw'r bore'n faban bach, yn faban bach, A ganwyd gwreiddyn Jesu'n faban bach. A cadarn ddaeth o Bosra, a deddfwr gynt o Seina, a'r iawn gaed ar Galfarian faban bach, yn faban bach, ar fron ei fam Maria'n faban bach. Caed bywiol ddwfres Iecel ar lun Mair, ar lun Mair, a gwir Fesaia Daniel ar lun Mair. Caed bachgen doeth Esaia, raddewid roed i Adda, Yr Alffa a'r Omega, ar lun Mair, ar lun Mair, mewn y côr ym Methlem Juda, ar lun Mair. Diosgodd Crist ei goron o'i wir fodd, o'i wir fodd, Er mwyn coroni Seion o'i wir fodd, I blygu ben dihalog o dan y goron ddraeniog, I ddioddef dirmyg llidiog o'i wir fodd, o'i wir fodd. Er y codi pen yr aiog o'i wir fodd. Am hyn bechadur brysia fel yr wyt, fel yr wyt, i mofyn am y noddfa fel yr wyt. I ti ragorwyd ffynnon a ylch dy glwyfau duon, fel eira gwyn yn Salmon, fel yr wyt, fel yr wyt, gan hynny tyrd yn brydlon, Fel yr wyt. Yr Efengyl yn ôl Mathew pennod 1. Roedd Mair wedi cael ei haddo i fod wraig i Joseff. Ond cyn iddyn nhw briodi a cael rhyw, dyma nhw'n darganfod fod yr Ysbryd Glân wedi wneud hi yn feichiog. Roedd Joseff, oedd yn mynd i'w phriodi, yn ddyn da a charedig. Doedd e ddim eisiau gwneud esiampl ohoni a'i chyhuddo hi'n gyhoeddus, felly roedd yn ystyried, yn dawel fach, i ganslo'r briodas. Roedd wedi bod yn meddwl am hyn pan gafodd freuddwyd. Gwelodd angel Duw yn dod ato a dweud wrtho fo, Joseph, fab Dafydd, Paid petruso a mynd â Mair adre i fod wraig i ti, a mae Ysbryd Glân wedi ei wneud iddi hi feichiogi. Bachgen fydd hi'n ei gael. Rwyt ti roi enw Iesu iddo, a mae fe fydd yn achub ei bobl o'i pechodau. Digwyddodd hyn er mwyn i beth ddywedodd Duw trwy ei broffwyd ddod yn wir, Edrychwch, bydd merch ifanc sy'n wyryf yn feichiog ac yn cael mab. Bydd y plentyn yn cael ei alw yn Emmanuel. Ystyr Emmanuel ydy Mae Duw gyda ni. Pan ddeffrodd Joseph, wnaeth beth roedd angel Duw wedi ei ddweud wrtho. Priododd Mair. A dyma'r gwir a ddaeth o'r nef, gwirionedd Dduw a'i dangnef gref. Felly paid â'm troi wrth ddrysau mawr, Ond clyw fy nghân, daeth Duw i'r llawr. Ac yn y tymor tywyll hwn, daeth Duw ar ffurf ei fab, mi wn, I achub dyn o'i lwybr ef ffôl, a chariad Tad i'n cael ni nôl. Drwy gariad anchwiliadwy mawr, ein prynwr ddaeth i'n byd yn awr. Ac os oes awydd ynoch chi, gwrandewch ar hyn ddigwyddodd gyda ni. Ewch a phregethu'r efengyl lân i bawb a'i myn mewn gair a chân. Ac os wnewch gredu'r hyn roed i ni, cewch fywyd iawn yn siŵr i chi. A'r rhodded yw i bawb a glyw, y ffydd i gredu yn Iesu gwiw, yn eiddo ninnau er llesad. A pheidiaf innau ganu i'r holl wlad. Emyn mawl Mair. Ac meddai Mair, Y mae fy enaid yn mawrygu'r Arglwydd, a gorfoleddodd fy ysbryd yn Nuw fy Nghreawdwr, am iddo ystyried distadledd ei law forwyn. Oherwydd wele, O hyn allan, fe'm gelwir yn wynfydedig gan yr holl genedlaethau, oherwydd gwnaeth yr hwn sydd nerthol bethau mawr i mi, a sanctaidd yw ei enw ef. Y mae ei drugaredd o genhedlaeth i genhedlaeth i'r rhai sydd yn ei ofni ef. Gwnaeth rymuster a'i fraich, gwasgarodd y rhai balch eu calon, tynnodd dywysogion oddi ar eu gorseddau, a dyrchafodd y rhai distadl. Llwythodd y newynog â rhoddion ac anfonodd y cyfoethogion ymaith yn waglaw. Cynorthwyodd ef Israel ei wasg, gan ddwyn i'w gof ei drugaredd fel y llefarodd wrth ein hynafiaid, ei drugaredd wrth Abram a'i had yn dragywydd. Ail bennod yn Efengyl Luc, hanes genedigaeth yn Gwaredwr. Yn y dyddiau hynny aeth gorchymyn allan oddi wrth Cesar Augustus i gofrestru yr holl ymerodraeth. Digwyddodd y cofrestru cyntaf hwn pan oedd Cyrenius yn llywodraethu ar Syria. Aeth pawb felly i'w gofrestru, pob un i'w dref ei hun. Oherwydd ei fod yn perthyn i dŷ a theulu Dafydd, aeth Joseph i fyny o dref Nazareth yng Ngalilea, i Jwdea, i dref Dafydd a elwir Bethlehem, i ymgofrestru ynghyd â Mair ei ddyweddi, ac yr oedd hi'n feichiog. Pan oeddent yno, cyflawnwyd yr amser iddi esgor, ac esgorodd ar ei mab cyntaf-anedig. Rhwymodd ef mewn dillad baban, a'i osod mewn preseb, am nad oedd lle iddynt yn y gwesty. Luc, pennod 2, adnod 8 i ugain. Yn yr un ardal yr oedd y bugeiliaid allan y wlad yn gwarchod eu praidd liw nos. A safodd angel yr Arglwydd yn eu hymyl, a disgleiriodd gogoniant yr Arglwydd o'u hamgylch. A daeth arswyd arnynt. Yna dywedodd yr angel wrthynt, Peidiwch ag ofni, oherwydd wele, yr wyf yn cyhoeddi i chwi am newydd da, am lawenydd mawr a ddaw i'r holl bobl. Ganwyd i chwi heddiw, yn nhref Dafydd, Waredwr, yr hwn yw'r Meseia, yr Arglwydd. A dyma'r arwydd i chwi, cewch hyd i'r un bach wedi ei rwymo mewn dillad baban ac yn gorwedd mewn preseb. Yn sydyn, wedi i'r angylion fynd ymaith oddi wrthynt i'r nef, dechreuodd y bugeiliaid ddweud wrth ei gilydd, Gadewch i ni fynd i Fethlehem a gweld yr hyn sydd wedi digwydd, y peth yr hysbysodd yr Arglwydd ni amdano. Aethant ar frys, a chawsant hyd i Fair a Joseff a'r baban yn gorwedd yn y preseb. Ac wedi ei weld, mynegasant yr hyn oedd wedi ei lefaru wrthynt am y plentyn hwn. Rhyfeddodd pawb a'i clywodd at y pethau a ddywedodd y bugeiliaid wrthynt. Ond yr oedd Mair yn cadw'r holl bethau hyn yn ddiogel yn ei chalon ac yn myfyrio arnynt. Dychwelodd y bugeiliaid gan ogoneddu a moli Duw am yr holl bethau a glywsant ac a welsant yn union fel y llefarwyd wrthynt. Stille Nacht, heilige Nacht, alles schläft, einsam wacht, nur das traute, hochheilige Paar, holde Knabe im lockigen Haar. Schlaf in himmlischer Ruh, schlaf in himmlischer Ruh. Stille Nacht, heilige Nacht, Hirten erst kund gemacht, durch der Engel Halleluja, tönt es laut von fern und nah. Christ der Retter ist da, Christ der Retter ist da. Dawel nos, sanctaidd yw'r nos, cwsg a gerdd wain a ros, eto neffro mae Joseph a Mair, Fab yn annwyl yng nghwsg yn y gwair, Cwsg mewn gwynfyd a hedd, Cwsg mewn gwynfyd a hedd. Mathew 2, Ymweliad y Gwir Doeth. Cafodd Iesu ei eni yn Bethlehem yn Jwdea, yn y cyfnod pan oedd Herod yn frenin. Ar ôl hynny, daeth gwir doeth o wledydd y dwyrain i Jerusalem i ofyn, Ble mae'r un sydd newydd gael ei eni yn frenin yr Iddewon? Gwelwn ni ei seren yn codi yn y dwyrain, a dyn ni yma i dalu teyrnged iddo. Pan glywodd y brenin Herod hyn, roedd wedi cynhyrfu'n lân. Roedd cynnwrf yn Jerusalem hefyd. Felly galwodd Herod y prif offeiriaid a'r arbenigwyr yn y gyfraith Iddewig i'w gyfarfod. Gofynnodd iddyn nhw, Ble mae'r Meseia i fod i gael ei eni? Yn Bethlehem, Jwdea, medden nhw. Dyna ysgrifennodd y proffwyd, Bethlehem, yn nhir Jwda, nid rhyw bentref dibwys yn Jwda wyt ti, achos ohonot ti daw un i deyrnasu, un fydd yn fugail i arwain fy mhobl Israel. Ar ôl cael gwybod hyn, dyma Herod yn galw'r gwir doeth i gyfarfod preifat. Cafodd, cafodd wybod ganddyn nhw pryd yn union oedd y seren wedi ymddangos. Yna dwedodd, Ewch i Fethlehem i chwilio am y plentyn, a gadewch i mi wybod pan ddewch o hyd iddo, er mwyn i mi gael mynd i dalu teyrnged iddo hefyd. Ar ôl gwrando beth oedd gan y brenin i'w ddweud, i ffwrdd â nhw. Dyma'r seren yn mynd o'i blaen nes iddi aros uwchben yr union fan lle roedd y plentyn. Roedden nhw wrth eu bodd! Pan aethon nhw i mewn i'r tŷ, dyna lle roedd y plentyn gyda'i fam, Mair, a dyma nhw'n disgyn ar eu gliniau o'i flaen a'i addoli. Yna dyma nhw'n agor eu paciau a rhoi anrhegion gwerthfawr iddo. Aur, a thus, a myrr. Rhybuddiodd Duw nhw mewn breuddwyd i beidio mynd yn ôl at Herod, felly, felly dyma'r gwir doeth yn teithio yn ôl i'w gwlad ei hunan ar hyd ffordd wahanol. Awn i Fethlem, bawb dan ganu, naidio dawnsio a difaru, i gael gweld ein Brannwr credig, i gael gweld ein Brannwr credig. Aned heddiw ddydd Nadolig. Ni gawn seren i'n goleuo ac yn serchog i'n cyfrwyddo, nes y dygwn i'n gymwys Nes y dygwn i'n gymhwys i'r lle sanctaidd lle mae'n gorffwys. Mae'r bugeiliaid wedi blaenu tua Bethlem dan lonyddu, I gael gweld a grasol frenin, I gael gweld a grasol frenin, Cais yw'n un a'i bawb a'i dilyn. Mae'r angylion yn llawenydd, mae'r ffurfafen yn tywynnu, mae lliw nef yn canu hymnau, mae lliw nef yn canu hymnau, Caned danion rhywbeth hwythau. Awn i Bethlehem i gael gweled y rhyfeddod mwy a wnaeth bed. Gwnaeth i'r Duw yn ddyn naturiol, gwnaeth i'r Duw yn ddyn naturiol, i gael marw dros ei bobl. Roedd rhywrai'n dweud mai ffôl oeddem ni. yn dod o'r pellteroedd i'th geisio di. Ond mentro wnaethom dros diroedd maith, Nadolig y Brenin oedd pen y daith. Dywedant mai ffôl oedd syllu i'r nen, a dilyn y seren a befriai uwch ben. Ond rhaid ydoedd dilyn drwy'r siwrna hir, roedd golau y seren mor glir, mor glir. Mor araf, nerth rhai, yw'r camelod hyn, ni chludant ymhell tu allan i'r bryn. Ni wyddent mai araf bob amser yw y daith sy'n dwyn doethion at drysor Duw. Mae rhywrai'n synnu'n fawr i ni ddod o'n plasau moethus at lety di-nod. Mae'n wir mai hardd yw ein plasau i ni, ond coron pob harddwch mwy fyddi di. O cymer ein rhoddion, aer thus a mur, cans eiddot bellach Bob gwawrddur a dur. Yfory rhaid dweud wrth bawb yn y byd mai ti yw'r doethaf o'r doethion i gyd. Clywch y cloch yn canu ding dong. Clywch y cloch yn canu ding a ding dong. Clywch y cloch yn canu ding dong. Cloch a bach yn canu draw y Bethlehem. Gwylio mae bugeiliau ding dong. Gwylio mae bugeiliau ding a ding dong. Gwylio mae bugeiliau ding dong. Cloch a bach yn canu draw o Bethlehem. Canu mae rhagylion ding dong. Canu mae rhagylion ding a ding dong. Canu mae rhagylion ding dong. Cloch a bach yn canu draw o Bethlehem. Doethion daith o dwyrain, ding dong. Doethion daith o dwyrain, ding dong. Doethion daith o dwyrain, ding dong. Cloch a bach yn canu draw o Bethlehem. Dan goron byd di ben ein Duw. Yn frodyr i'n gilydd, drigolion a gwledydd, cawn rodion a lydd a nef. Ein disgwyl yn Salem i ganu yr anthem, ddechreuwyd ym Methlem mae ef. Rhown glod i'r mab bychan, Ar luniau mae'r wylan, daeth Duw dod mewn baban i'n byd. A'i ras o derfanion, a'i haeliant cyhoeddwn, a throsto heb gweithiwn i gyd. Tawdd glod i'r mab bychan, ar luniau mae'r wylan, daeth Duw dod mewn baban i'n byd. A'i ras o derbanion, a'i haeliant cyhoeddwn, a throsto ef gweithiwn i gyd. Carol o waith Elfed. Caed baban bach mewn preseb drosom ni, a golau Duw neu wyneb drosom ni. Mae gwyrthiau Galilea a'r syched yn Samaria a'r dagrau yn Methania drosom ni. Mae'r llaw fu'n torri'r bara drosom ni. Mae'r geiriau pur lefarodd drosom ni. Mae'r ddirmyg a ddioddefodd drosom ni. Mae gwerth y cyfiawn hwnnw, a'r groes, a'r hoelion garw, a'r cwpan chwerw, chwerw drosom ni. Mae gwaed yr oen fu farw drosom ni. Mae gorsedd y cyfryngwr drosom ni. Mae gweddi'r eiriolwr drosom ni. Mae cwmni'r apostolion, ardderchog lu'r merthyron, a thyrfa'r gwaredigion drosom ni. Mae Duw a'i holl angylion drosom ni. Ga i ddiolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi cymryd rhan a chyfrannu mewn unrhyw fodd at y gwasanaeth yma y bore yma. Gobeithio eich bod chi wedi mwynhau Nadolig dedwydd a bod pawb sy'n ymuno â ni dros y we wedi derbyn bendith o'n cyfraniadau. Dymuniwn i chi fendithion dros y flwyddyn newydd ac mae yna groeso i chi ymuno â ni trwy'r we yn rithiol neu gydag amser gobeithio fel rhan o deulu gweledol y Crwys yng Nghapel y Crwys. Gewn ni ofyn am fendith Duw. Geiriau o Lyfr y Salmydd. Arglwydd, buost yn amddiffynfa i ni ym mhob cenhedlaeth. Cyn geni'r mynyddoedd a chyn esgor ar ar ddaear a'r byd. O dragwyddoldeb hyd dragwyddoldeb, ti sydd Dduw. Felly, disgyn i gyfrif ein dyddiau, i ni gael calon ddoeth. Holl alluog Dduw, yr hwn sydd yr un ddoe, heddiw ac yn dragywydd. Mawrygwn dy enw am ein tywys i ddechrau blwyddyn newydd. Bendithiwn di am dy gariad a'th drugaredd tuag atom. Er gwaethaf ein hanffyddlondeb a'n hanufudd-dod. Diolchwn i ti fod ein holl ddyddiau yn dy law, ac na elwir arnom i dreulio yr un ohonynt heb dy gymorth di. Cynorthwya ni y flwyddyn hon i fyw yn wastad yn dy gwmni. Bydd o'n mewn i'n puro, o'n blaen i'n harwain, ac o'n hamgylch i'n hamddiffyn. Cymorth ni i ddisgwyl wrthyt ac i obeithio yn ddi-baid am ddyfodiad dy deyrnas, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Ewch mewn tangnefedd i wasanaethu'r Arglwydd, a bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, A fo'n eich plith ac a drigo gyda chi, ar awr hon ac hyd byth. Amen. Thank you.